Hika hmun ah Bawipa thangṭhat ding a rami vialte hna Bawipa nih taksa thinlung thluachuah damnak an pe ko hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Thangṭhat awk tlakmi kan Pathian a si. Bawipa min thiang thangṭhat ko seh. Tuchun caan ah Bawipa kan thangṭhat hna lai. Taksa na dam lomi nih damnak kan hmuh i thlarau na dam lomi hna nih damnak kan hmuh ding kan hmuhnak ding caah tuchun caan ah Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Atu cu Jesuh min in pakhat le pakhat thinlung dihlak in thluachuahnak kan i pe ta hna lai. Jesuh min kan sawm hna. Immanuel kan Pathian nih sunparnak thangṭhatnak co ko seh. Immanuel Pathian nih pumpak kan nun, chungkhar kan nun, Khrihfabu kan dihlak nun a zungzal Thiang Thlarau in uk ko seh. Hallelujah! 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 Lai miphun a kan cawisangtu Pathian sunparnak pe ko sih. Hallelujah! An zapi Bawipa kan Tuzing ah Lairam in ran in nan pu zong nan cawlcangh ning ka hmuh tikah nuamhnak mitthli kha don awk ṭha lo khin an ruak. Lunglawmhnak mitthli hi a ngaingai. Zeicahtiah Laimi cu leikip lak i a ummi te an si ko rua an ti i Salm chung i kan rel lengmangmi leikip lak i a ummi kha siangpahrang fale hawikom ah a cawisan hna timi bia cu Laimi kan mah ta hlah maw a si rua ti tluk ti ka van ruah le ni ah Lairam a kau tuk cang. Leicung pumpi hi Lairam a si ko cang. Zeicahtiah Laimi nu Laimi pa kan umnak cu Lairam a si. Hallelujah. Cucaah Melbourne khualipi hna ah Lairam a dir ve hi Pathian nih nangmah hmangin Lairam kha a van dirh ve le dawh nan pu le hna nan pa le hna kan rak tlawn tawn hna cu. Tutan ah Australia na kal lai le ai ka ti ahhin Australia ka kal lai lo. Australia Laimi Australia Laimi sinah ka kal lai ti ka chim tawn. Australia Laimi um hlah usih law Australia ah zeidah kan tuah lai? Malay ah Laimi um hna hlah sehlaw Malay ah zeidah kan tuah lai? US ah Laimi um hlah usih law US ah zeidah kan tuah lai ti kha Laimi sinah ka chim tawnmi si. Tutan ah Australia le Melbourne kha kan rak tlawngmi a si lo. Melbourne khualipi chungah a ummi Laimi kha tlawng dingin Pathian nih a thlarau tirawl pe dingin a dawtmi a salpa Elijah caah va vialte lakah a sa hmanh ei duh awk a si lem lomi chuncaw fir hna a hmangmi langak a hman bantukin tutan ah kei sansan lai lo ding zong Australia ram khualipi Melbourne ummi zumtu hna thlarau rawl petu dingah Pathian ke zong a van ka hman caah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Lai miphun hi Pathian nih a kan dawt. Kan miphun ning tiin pianthar a duh. Kan miphun ning tiin amah lei ah i mer a kan duh. Hallelujah. Pumpak hrinṭhannak lawng kha Jesuh Khrih a rat chan a si lo. Kan miphun dihlak hrinṭhan. Kan miphun dihlak Bawipa lei i mer. Kan miphun dihlak kan ram a dam ding kha Bawipa nih a duh. Tuzing ah Pathian biathiang hmasabik ah kan i hrawm ding cu Efesa dal khatnak tlang 23. Efesa dal 1 tlang 23. Kan zapi kan ka te nih Bawipa bia te chim ta usih. Pathian nih thluachuah a pek ciami a bia kan ka te nih chim tikah kan mur kan ka zong thluachuah a um. Kha Efesa dal 1 tlang 23. Khrihfabu hi Khrih pum cu a si. Khrih nih zeizong vialte kha a tlinter i amah Khrih hrimhrim a tlinnak cu a pum ahcun a si. Hallelujah. Kha kan relmi, kan chimmi bia le kanmah kha i hlat hrimhrim hlah seh. Mi kong khi rel hlah usih. Rak tlai thiam. Mi kong khi rel hlah. Efesa cakuat a si lo. Laimi sin Pathian bia si. Hallelujah. Laimi sin Pathian bia a kan kan kuat ve mi a si. Hi cu anih ta si, hi cu anih lio si. Na ti ahcun kan ta a um lo sual lai. I hlat tuk hlah usih. Efesa cakuat a si lo. Keimah duhning ahcun tuchin kan Bible rel dingmi cu Melbourne Laimi sin cakuat a ngan pakhat an ve pakhat in a dongh tiang. Hallelujah. Kan hram tuk in kan dongh tiang kha Pathian duh ning tein nun ding hi kan Pathian a dong a ram thok le donghnak si. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian hi zungzal si. Kan nih Laimi pianthar hi thla thum hna si. Kan tincomi lunglawmhnak cu kum nih a thlah bak, thla hna nih a tan. Kan Pathian cu zungzal si. Hallelujah. Zungzal ca in dawh Bawipa a bia kan pek cu kha Melbourne Laimi a ngan pakhat a me pakhat in a dongh tiang cu Melbourne Laimi Khrihfabu vialte hi Khrih pum cu nan si. Cu Khrih cu zeizong vialte a tling i cu Khrih a tling hrimhrim ko ti a langhnak cu amah a pum ah khan a si a ti lo. Khrih cu a tling hrimhrim ko ti a langhnak cu a pum a simi Khrihfabu ah khan a si. Hallelujah. Khrihfabu cu Khrih pum kha a si. Khrihfabu hi Khrih pum cu a si. Melbourne Khrihfabu hi Jesuh Khrih i a tak pum cu a si. Hallelujah. Cu Jesuh Khrih a tak pum a simi Melbourne Khrihfabu ahcun remlonak, sutdennak, i entainak a um ahcun Khrih cu a tling lo ti kha Khrihfa nan biakmi Pathian hi ṭhennak Pathian a si, buainak Pathian a si. Keimah ti pei an biakmi Pathian lungput a si ko. Rianṭuantu zong nih, hruaitu zong nih, hruaitu zong nih keimah timi lungput pen neih ko hi. Hmuh khawh a si lomi Pathian kha hmuh khawh a simi minung ah khan pei aw an biakmi a tling. Eh, hi pa cu a nupi cu nupi fim bak si. A nupi kan hmu lo. A va a cawisan i a va kha sunparnak a pe i a pa hawi lakah limhang a neihtertu nupi cu nupi ṭha a si. Biakmi kan Pathian miphun dang nih sunparnak an pek i miphun dang nih an cawisan ve nak ding ahcun a pum a simi a Khrihfabu, a nupi a simi Khrihfabu kha nupi ṭha, nupi thiang, a tlingmi Khrih pum kan si awk si. Hallelujah. Hallelujah. Ha. Jesuh Khrih a tling hrimhrim ko ti cu a vancung ah khoi kan hmuh khawh lai. Roi zum lo cu kan hmuh khawh lai. San lio ah, Tahan san lio ah Myanmar Khrihyan Meitaya pumhnak ah Kawlnu pakhat miro tak a simi. mirum ngaingai a simi hna chungkhar Khrihfa luhnak kong kha an nu nih tehte kha. Kannih dawng Khrihfa kan luh hi Khrihfa pastor nih an kan leng bal lo. Khrihfa chung evangelic rehosa zong an kan leng bal lo. Len ding zong kan si lo. Bukda kan si. Zeicahtiah Khrihfa kan luh? Kan innpa a ummi Khrihfa dawng thum hna an i dawt ning le an nun kan zoh tikah pastor an pastor te nih an len hna tikah an an i chawnhbiak ning an i thlacamnak puan tuah i an i dawt ning an phut an tlaih ning le thluachuah an i pek ning kan zoh hna tikah Oh, Khrihfa nih an kan Pathian nih Pathian taktak a si lai. Cun kan innpa hna ah thihnak an tong le cu thihnak an ton ahcun thihnak kha zungzal nunnak ding i kan vong lunak innka a ongtu a si ti kha Thawngṭha chimtu nih a van chim. Mipa thangthang lungput hi dirhmun in kan kan bai thei ve. Aw, Khrihfa nih cu thihnak hi thihnak an ti lo. Zungzal nunnak innka a ongtu si an ti. Jesuh Khrih a thawhṭhannak an kan chimh. An nunzia nan dawt ning le an cawlcangh ning le an nun kan zoh tikah hin ve. Hi innpa thangthang hna nih an biakmi Pathian hi Pathian taktak a si ko lai ti kha kan hmuh caah kan chungkhar tein committee kan tuah i chungtling tein Khrihfa kan luhnak a si ti kha san nih i kawlnak dawng Khrihfa i mi hna nih tehte khannak si. Jesuh cu kan ah dawn an hmu lo. Jesuh an hmuhnak cu Khrihfabu ah si. Hallelujah. Khrihfa chungkhar ah si. Pathian chungkhar cu si. Ha, kan innchungkhar cio kha kan chok dak ne si. Kan innchungkhar cio kha hei thlum ta si, hei kir ta si. Zing le chun le zan kha meh thawt le thawt lo kha a zeitin ca ko kha January ni khat in January ni khat in December thawk ni khat tiang kha kan innchungkhar hmanthlak ah khan Jesuh maw tam deuh ai tar tawn Satan dah ai tar tawn kan nupi le muisam ah Satan maw cuang tawn Jesuh ha kan pasal le muisam ah teh Jesuh maw cuang tawn Satan. Pakhat nu nih a fale kha pumh lio ah an pa phungchim kar. Zong te chuahpi hna cu teh va au duahmah na fanu pahnih fapa pathum an rem lio na va na la cu ka um ve lo na na chim ding ah hin au na na chuak zei hlem cu nu ka pa phungchim kan kho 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 ka chuak na inn an phan kha chim chim zong na kan pem na ti zei ah ti le na pa hi kan inn vial a hei sual ning le kan inn vial i a biabo ning le a thin tawi ning pulpit te dawtnak kong a chim i a mitthli a vai tlak ter pulpit i a nun a vai dawh ning pulpit i kan pem ahcun kan chungkhar a nuam lai. A fapa a fanu hna nih kuan ruat Fanu zoh dawh hnga maw? Cunak cun aw pulpit kan pek ahcun pumh caan ah ta mipi kan bawmh hna kan bawmh hna lai cu. Cunak cun ka pa hong chuak cikcer seh. Ka pa na phungchimmi te kha kan innchungkhar ah nunpi cang usih kan ti la le a duh lo si kan kal tak viar te lai. Hallelujah. Kan chim duhmi theology kha kai thiam usih. Pathian bia hi pulpit ca si lo. Khakha na ṭhut caan ca si lo, sullam pahnih chung ca si lo. Kan chuah hnu i kan innchungkhar nunnak ding a si. Kan chuah hnu i lo kan kalnak, zung kan kalnak, rian kan ṭuannak kip ah pei. Hallelujah, Jesuh Khrist a tling taktak ko ah mi nih Jesuh a tling ko ti an hmuhnak cu a pum a simi Khrihfa pumpak ah a si lo. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih sunparnak cu ko seh. Biangai tu sin nan kong tho bang nung hai le a chimtu kut ka van tlaih hna. Nan nih tu cu tho hlah u. A tho ding tuk in nan bu fuan hna lo. Ha. Ka van duh tukmi Bible Falam peng nih Sarang Dik Ceu Bible an timi man len la khawh. Falam peng nih Saihang Bikcel Bible a timi cu phungthluk 29 25 kha cinken u. Na Bible si ve seh. Phungthluk 29 25 midang nih zeitindah an ka ruah hnga aw ti hi thil ṭihnung a si. Cun Bawipa i bochan peng hi Bawipa ṭih bu te le Bawipa bochan bu te nun hi teinak a si ti. Hallelujah. Midang nih zeitin ka ruah hnga aw na ti ahcun Jesuh a tlau cang. Jesuh kha umnak nei ti lo. Minung mithmai na kawl i Awk lung ka tling maw na ti la le ket lung na tling ma lo. Ket lung ka tling ruan in awk lei na soi hoi la le na thok ma lai deng sok ala. Cucaah cun midang nih zeitin dah ka ruang ah aw ti cu thil ṭihnung men a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan cu himnak a si. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa i bochan mi hna nunnak ah hin an i bochan mi Khrih pei lam cu. Hallelujah. Satan kan pa nih chuan pa vancung ah a kan kai tak cangmi, hi vawlei ah kan kal tak i van kan sian thar ah a rak kal cangmi kan pa nih chuan pa nih Sarang bik ceu cu soi thachia si. Kan soi paoh lai lawm chin lengmang le a soitu kan sung tuk. Atu bak ni si. Sarang bik ceu soisel cu soisel thachia si. Santlai lo si. Zeitluk kan soi zong ai lawm peng la le poi tung lo le. A soisel tu hna hi a kan lem kai phun le. Ai khoi ka nu ka pa kan len khum hna lo ka dawh ceu tuk ka ngai thiam a kan ti thul le hong le Bible kan rel kha kan cam le kanmah tu ka kan rawk dih kan tla dih. Hallelujah. An daw tu va daw ti hi Bible ah ka hmu bak lo a phaleng lawng ah um dah. An daw tu va daw hna ti um lo Jesuh bia hi na ral va daw ti si. Hallelujah. Jesuh Khrih cu na lannak tak an ral tu cungah i si awk ti cu. Ceunak hi chun ah a dawh lo cu. Sa dong tla ce ngei lo. Kamah le ve ku. Ceunak cu chun ah ai dawh lo te. Zan a ve dawh cu. Hallelujah. Pathian fa hna dawhnak cu harnak caan a si lai. Phungthluk 24 cang kha. Keimah Bible chuak rih. Phungthluk 24 cang kha. Harnak caan i na der a si ahcun na der taktak a si. Mi ṭhawng mi der sin an ṭhawng bal lo ti. Fapa in khen ti pei bual nan tuah khen. Khua pakhat hi a cakmi atu ka unai hi tu zing thla cangmi kha kan mi fapa si. Kan nau a timi kha amah dirhmun si i ka u le bak an si le thangvang kan si kan mah hi. Ka u buan re hi pei tak mi rak si. Hunbi fapa in khet chan ni thang zong muan khe salen ho ling dah si cu uk ling te hna tlangrua Hetling te hna munpi lal bang te hna ti bantuk khua kip mi ṭhawng ṭhawng ca dawh favai thlet cu mah favai thlet in cun mider tete khi thok si le a si te khan ko ban re hi khoi tampi pei tampi tek ko ṭha la tiah thangdang pei chak Hakha pei chak ruang vai timi cu Ka kip in a rami paicak pawl cu mider tete hi seh cheh vial in tak nawn ka tek hna tiah an chuah bal ṭung lo. Miṭhawng cu mider sinah an ṭhawng lo. He kha thangzang he chuak cang khi tiah pei salen uk lim cu chuah cu. Salen uk lim chuak cang khi ka ve ruang vai cu chuah cu. Micak an chuak ka pei micak ve cu chuah cu. Hallelujah. Zumtu nun hi ruah hna ai thlet thluahmah bu i ruah don khawh ka si lo ti kal turmar biakinn kha peng ka dawh thawn si cu ruah nan a kham khawh mi ka cu ruah he nang he nan lo tlau ti lai harnak caan nih a dermi hi mi ṭhawng an si bel lo mi ṭhawng taktak cu harnak caan a ṭhawng lai hallelujah Mi dawh zuamnak ah hi lam ah mi dawh lo hi a dir an dir bal ṭung lo. Mi dawh zuamnak ah ai dawhmi lawng te ti lai. Ai dawhmi lawng te lak i ai dawh bikmi khi pei teitu si cu. Dawh zuamnak i a dirmi hi mi dawh lo an dir bal lo. Mirum zuamnak ah misifak an i tel fawn lo. Mirum lawng te ka pei sum an tan dah nai anih a rum bik ti cu a lang. Cucu teinak. Kan fiang ko lo maw? Inu a pu ka zat lai ruah sur ah hin sa kul phung kul ni pa ha ha nan tha ka cuang sa Bible i do a dah pi na chia nanmah zong hin nanmah dang Hawi cu kan dai len pah man na pei Bible lawng te kan na lak kan dai len pah te Pathian nih bia kan ruah cu Hallelujah Immanuel ti hi biakinn le ai a san bo tian mi hmu lawng a si lo ni ti kan nun zai le kan tuah na Bawipa kan sin na nung zungzal kai zeite hmanh ah zeipi hmanh ah khoika hmanh ah zeitik ta hmanh ah Immanuel a sinak na in nan nunnak a lang bak seh. Na dai len cuahmah zong Bawipa na thangṭhat ko lai. Hallelujah. Ka i nai ka dai lo to le Bawipa hi bia kan ruah le Pathian bia ka chim le kan nu nih hin Roripa cauk man ai lungpi le ca na rel pah den pi le eh ai ṭial lomi phei ka rel cu ti. Hallelujah. Hallelujah. Ai ṭial lomi rel na nuam cu. Keimah nih ka rel lo, amah nih a van ka rel. Hallelujah. Mah Lai nih fan a nam an man fan am re fan. An fan le he nai chen zong ah na ti cu. Hallelujah ke hlah kan ti kan phung sa an rak ti. Hallelujah kan rak ti chin te. Kham kho lo he kan rak nek cu. Hit viar in an kan vuak lai kan an ti le kan kal kho lo cu. Tlangzar ah bawng hlah ke pawl thingkim te kan vuak in dah mei maw si lung ka thei lo. An ka cu mi phe ding. Thatchia me Mary pa te ka um kai ding ka ton phe. Kon kho lo. Mary pa ka au hna tiah ca in ti. Mary pa nih a va ka ngan si. Bawipa kon khawhnak nan ka pek ka thinlung hlah. An an ra na dan kan zuan ti an man ka bua lo bawmtu thlarau ṭhalo nih a ka vuak cu an man ka bua lo cu bawmtu thlarau ṭhalo kha a chuak cang le anmah hrim te kha tang hna ko an ra le cu bawmtu thlarau ṭhalo cu anmah hmang cun si ko an si ve lo le kanmah a kan hman ti kan theih kan kha lo bu bak in bia te ka bia ka chim. A zan pum ah pumpeknak ah ai pe hmasa bik mi cu anmah pakhat cu si. Falam tang kul ah Bawi Jesuh hnu a zultu cu anmah si ko. Ni ah Reverend Van Uk hna cu Kalaymyo District ah COT ah chairman mi si ko. An rak ka bawk le khat an van ṭha cu. Anak sawhtu nih amah khan thangṭhat lai ti. Pathian biaphurtu nak doh hi Bawipa peknak si cu. A kan dohtu pa cu kanmah lei na hoi cu a kan hei te cang cu a. Zei a kan rel lo kan doh lomi lo kan hlat tuk lai kan. Hallelujah. Cucaah cun harnak caan i der hi Khrih nun a si bal lo, vailamtah nun a si bal lo. Jesuh Khrih cu a tling ti cu ka cun teinak a si. Hallelujah. Teitu a si. Teinak a nei teitu a si. Bawipa teinak nun ka pe, Bawipa teinak nun ka pe law, tiah thlacamnak ah thlacam. A rak chuak i a thlacam dih i a hung ṭhut ah hoi lakphak te nan ka pe tu an sinum nu te lakphak te nan pe Bawipa dah ka kheng a phel a thlacam mi tlinter a duh a ka lang a phel le a lakphak ti kheng a ke bi nu na mah hi tukforh mi si teinak kan i khawhnak a tu thla cam na lakin atu Kucung huk te i ka hmai ka cuti na um hoi. Ka thinhunnak na chuahter. Ka pi teinak na halmi ka pe Bawipa nih a tei kho nge hnga maw ti le a ka lungter ti. Hallelujah. Teitu si duh ṭung tei awk a rat gali. Duh fawn lo. Teitu na teitu si ne la. Teitu si na duh na pai buan a thu law an rak chuak la le na na mai la le An dai si le na sung bak la, na dai si le teitu na si lai cu. Nangmah lawng pi cu maw to peng i teitu si cu nai tim. Vawlei ah hin kanmah lawng kan tei, kanmah lawng in teinak a tling lo. Nitin Satan he hi vawlei kai bual ah hin Satan he ai bai mi kan si. Khrih thawng in teitu kan si lai. Hallelujah. Mithiang Paul nih zeikip hi ka cung a cungmi paoh hi a ka dawtu Khrih thawng in ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in zei paoh in lunglawm tein ka ton khawh dih kho ti. Hallelujah. Khrihfabu cu Khrih pum a si. Khrihfabu cu Khrih i a nupi a si. Khrihfabu cu Khrih i a biakinn a si. Atu le pumhnak bia kan atu lio te hin kuak zu min um hem ma? Kan i mo min um bak lai lo. Nu le pa sual zong tuah lio min um hem ma? Zu zong a ding lio min um hem ma? A fiang lio min um ma? Um hlah. Hi biakinn hi mithiang hrawng tikah a hrawng lai lo. Biakinn si lo. Pathian nih a duh bakmi biakinn cu kan nak an si. Hallelujah. Hi vial he thianternak hi hi vial a poi lem lo. Hei, a poi lem lo tuk hi ka Bible sa. Ka ka Bawipa nih hla har ka pe. Keimah hi hla zei ka phuah ka thei lo ka. Ka ka phuah zong ka thei lo. Thiang Thlarau nih a ka pek i a ṭialtu le a satu ka si ko ti si. Hallelujah. Kei cu hla cu zan ka phuah cang ti hi bawmtu dang aw si. Thiang Thlarau tak nih cun ka ti ka a huat. Ka bik hla cu ti ka phuah lai na phuah cang ka ti dung nong ka nau pa nih a ka hal. Ka tlung ka tlung he kan sa ka nau si. Ka tlung te cun ka phuah ka thei lo e. La zong ka phuah bal fawn lo. Amah na ka pek i a tial ka fial ka tial la ngei sak ko ka ti. Aizawl ah Delhi ah kan Lairam ah ka kalnak poah ah kalpi ko seh timi ho hla set te si an ti le ho hla set te si ngam a hi phuahtu ka thei lo. Thiang Thlarau nih a rak ka fial le Tahan Salem Baptist Church timi um hlan ah Lairawn Baptist Church tiah number 2 tiva ah camping kan tuah minung pali kan si speaker kan chuah hnu keimah kha follow up speaker ah an rak sawm i a dang pathum an tlung keimah kha follow up crusade ka tuah zarh zan ah mah cu Lairawn Baptist Church chairman Pa Khen te in ka um fa an nei ve lo Pa Khen te nupa in ka um i zarh zan ah hi hla hi Bawipa nih ṭial a ka fial. Hallelujah. A bia cu Marka thawngṭha dal hlei khat cak khat in cang hlei khat. Jerusalem i Jesuh a luhnak kong kha ka zan bang ah mak tuk in sermon ka chim. Ka van i ṭhang i kan nunnak ah ai ṭial dih. Ka lak i Pionan te atu bantuk si lo, Pionan te ka van i ka ṭial i. Thaizing biakinn ah kalpi ko seh timi tlangtar in sermon Bawipa nih a chim, Bawipa nih a sak. Bawipa nih a ṭialtu ah a rak ka hman hmasa i a satu ah a rak ka hman hmasa le a phuahtu set cu Bawipa a si. Hallelujah. Ni lai an i phuah mi si ti a ka neih. Ani hei ti phun le keimah hei ti ka pupu ti pe phuah hei ti phun ka. Minung lei rim a namnak paoh ah Thiang Thlarau a ngei chia. Minung lei rim a namnak paoh ah Thiang Thlarau a ngei chia. Kan ram ah keimah timi hi lo seh law Khrih rim pui cang seh. Siangpahrang pakhat kha Baibal lawng te dal bak si. Siangpahrang pakhat dal ruk cang sarih a ṭha tuk hi. Pumh caan sullam cu zat ti ai dar mi maw? Baibal zong hin nan pumh tikah sullam cu zat nan pumh lai. Phung nan chim tikah sullam cu zat phung nan chim lai ti um sel cu a ṭha ngai hnga. Mi nih cun nan phung nan chim lai ti ai tar lem lo le kan chut hlan lo paoh kha chim ko cu na mu. Radio cu kan phot nu nu cu a tan chut ya pi lo a pi te lo ko. Hallelujah. Ka ta zong mi ṭhat an nih hin a mit hna ka ṭheh pah te sa lo bu a um ka se le ka mi nih an huat la ti tu te sa lo ka ngol te la o. Ka sine le siangpahrang pakhat dal ruk cang sarih ka rel lai ṭha tu lo o. An kan chim lo ko hna la cu an i chim hna lo si le Pathian a pek hna lo bia si lai. A ṭhat ngai minung ṭhat tuk cu inn kha an sak tikah lungkhoihnak hmun i remhciami lung inn a si. Inn kha an sak tikah a hmun i ummi lung a si lo. Lamhlatpi lung a tam tuknak hmun ah lung an khoih an khoih an khoih le cu lung an khoihnak hmun i remhciami lung lawng te an van tlunpi i an saknak hmun a phak tikah man sak. Inn kha sak tikah lungkhoihnak hmun i remhciami lung inn a si. Cucaah sawmul thawng siseh, hreitlung thawng siseh, thirhriam hlei thawng siseh, an sak lio ah khan zei thawng hmanh rian chung cun a leng lo. Hallelujah. Hi Thiang Thlarau bia si. Tu chun ah rami minung 257. Lung 200 le lung 50 le lung sarih. Lung 1000 Laimi vialte hi tingruk hrawng kan si. Laimi pumpak ah cio lung ting nga le ting sawm ting nga le ting ting nga le thong 40 ti ko si. Lung ting nga le thong 40 ting sarih zong si ko si. Laimi lung pakhat cio a zapi hmanh ah ting na reng lo a simi Laimi lung pakhat cio hi Bawipa nih tin dah tuah ti. Bawipa dah tuah lai. Hi Bible nih a chimmi cu Jerusalem biakinn pi Solomon nih a timhtuahmi biakinn kha si. Hakha bia van rawk ruangmang ah khan tlapuai ka Thla ka cam, Bawipa kei cu na tuah ko ka si lo nang na kan tuah. Jerusalem a rawh i an ṭahhramnak le Nehemiah nih kan ngaihchia hlah u ṭap hlah usih. Tho si law sa ṭhan usih. Nihin kan Halkha sui Hakha a rawk. Kan Lairam a rawk ve. Hakha a rawk lo. Ramleng ummi Laimi nih za Hakha rawk in mipi Kawlkawrawn in um lio khan dah bia na chim ve lo ti hi an van ka hal i kai lawm. Kha lio te kha Kalaymyo ti a let i lansung kha a phak dengmang lio hi Kalaymyo ah crusade ka tuah lio si. Halkha rawk kha um lo ee. Kalaymyo Kawl lak ah khan he mi fatin tein bawmchannak kan nei. Reverend Abuanen Thawng a fanu te pawl hna he khan kan lei kha video chat lei kha kha hi ca hi Bawipa nih a tak in pei a rian ṭuan ah kan kil kan ti. Kawl nu pawl palak ah Khrihfa nih chat rian kan ṭuan ve. Khrihfa kan nun kan cawn cang an ti tikah Kawl nu pawl pa nih aw Khrihfa le Buddha cu ai khat hrimhrim lo an ti. Kan Pathian min thangṭhat u sih. Ka rak ṭung i ka ka phak bak in khua an hngal i an ka hlam ngai ve. Ka lungthin ah hin ka kha zong a tlem dih khing dih ka kut dong zong hi hika te khi a duh ko lo khi a kiak. Ka cycle mong khan lung tam tuk lam ka tlau nak tam kum upa si cangmi kha kha zong ka ritnak kan tluknak ah mi pakhat kha cawbuk that thiam men muchan huk bak ka thiam. August ni hra bak in cawbuk ah buruk kop in ve khe ka thit than la thil se ding si. Anong tung i Kalaymyo in nazi paruk zingka i kan thawh tawn ah hin an lung Hakha phan pathum hrawng Hakha phan kei in Pathian dawtnak in pahnih le cheu hrawng Hakha ka phan tawn. Cu ni cu zan ṭim suimilam 11 ah Hakha kan phan. Cuti a har lio caan ah cun Halkha rawk lo Halkha khua Bawipa nih a thar in ser a duh caah si ka ti. Hallelujah. Amen. Halkha khua rawk lo. A rawk lo le atu ṭha chin le nai ka phung chim zong Hakha pin eh. Bawipa nih nak ṭha na mi rem ṭhan nak ding ahcun a ki kam ko da rawk le rawk rih sadan nan duh ko lo maw kan ti le. Mah belte cu inn lawng no rawk si kan ti cu minung kan thi lo no. Minung thi tu cu Bawipa kan siang lo. A ṭha lem lomi hmun te cu rawk i khanak ṭha deuh ser kha Pathian nih duh. Nangmah nun hlun keimah nun hlun hrawh kha Pathian nih a ui lo. A ṭha nih ser kha duh. Hallelujah. Amen. Cucaah cun inn kha an sak tikah lungkholhnak hmun i remhciami lunginn a si. Cucaah Sualkul thong siseh, hreitlung thong siseh, thirhlemhre thong siseh, an sak lio khan zei thong hmanh biakinn chung a leng lo. Solomon biakinn bia sakmi kha khoika lung dah an lak? Khat thil a kong biakinn sak a dawh. Thir hriamhrei thawng a lian lo cu. Chawhbul thawng thang lo, suah thawng thang lo, chawhbul thawng thang lo. Zeicah? A man tak um lo te, man herh lo te, lo te lo te herh lo. Jerusalem in meng 20 le meng riat hatnak ah lungtak pi a umnak lung an khoih. Lung an khoih hluahmah i mah cu lung an khoihnak ah an kan khoihmi lung cu a sau, a tawi, a thah, a pan, a tor. An khoihnak hmun ah lung kha ai can lo, ai rem lo, ai ngaw lo. Sihmanhsehlaw lung khoihnak hmun i lung an van khoihmi ah khan a tawi sau zong canceu tein an rem cia. A thapan zong tiangaw tein an rem cia. Inn kha an sak tikah lungkhoihnak hmun i remh ciami lung inn a si. Hallelujah. Lungkhoihnak hmun an remh ciami, an remh ciami, an remh ciami ka pei. An man phun le a hun phak tikah lungkhoih an lak, simen an man kho, pakhat an lak. Ai, suangul le put ai a sau te ti awk um le. Hei man cu a thah tuk hi thep si. Ti a hau lo. Hallelujah. Hreitlung hmanh a herh lo. Zeicah remcia si. Sobul hmanh a herh lo. Remcia si. Thluah zong hmanh a herh lo. Remcia si. Khuadan remcia lungkhoihnak min an remcia. Lungkhoihnak min an remcia mi lunglawng tein dai ziahmah te a kai. An lim tiang ah thiamthiam thei thawng ti lo. Don unau ṭha te ngai Pathian bia pa sak taktak mi a puitling takmi Pathian bia si hi ṭha te ngai ngai. Kan nu hrinnak ai dang cio. Nam kan lung cai chat la. Nam kan lung cai ngot la. A kawi kan um e, a ding kan um e, a sau kan um e, a tawi kan um e, lel lul pi kan um e, jip te kan um e, mira chia kan um e, a ra tha tuk i a luan mi kan um e, kan nu hin nak lungthin ai lo lo e. Mah cu kan nu hin nak lungthin ai lo lo mi cu mi lungthin remnak Calvary vailamtah ah rem taktak mi cu ai ruang cang. Hallelujah. Calvary vailam ah rem ciami lunglawng tein sakmi Khrihfabu cu pastor le pastor, pastor le Khrihfa pa, Khrihfa pa pastor mipi pakhat hmanh chuah hman a hau lo. Thilriam he thawngthang ti lo, thilriam he na na ngan hoi ma? Kan i chuahpi mi kan Eden nun hlun thilriam thei ka tak nan nan a hau ti lo. Hallelujah. Nu le pa kal lang zong ah thilriam thei thawng a thang ti. Ka dawt ti lawng te ka si cang. Hallelujah. Lai mi cu kan i hel lio mi kan dawt kan ti kan dawt kan cun ka dawt ka thin ka lung ka chat ka chuak ka bang ka thu ka ti ka ka chan nawn ka mi kan ti ka dawt cit chat ai ka dawt thum al de a ma cu ka liah ma ti lo ka dawt thum al kan mah hi um cu ka dawt ti kha an kan ti la ai ka dawt ma ti kha I um nu ko he ka dawt ti ding si cu. Hallelujah. Ka dawt na lungthin cang maw? Ti kan nu na ka don ning cu ti. Ahi ta re kan nu kum som tul kum kha bual nu bak ai dawh bak mi nu ni. Kan nu he bak kan nu ta dawh bak mi le mu he a kaya nan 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 A vai bar zong ka chim nan nan kan nu ta dawh bak a dawh sin cu na ta ka mu lo kan bi ta dawh bak lai ti fiang cu pa dawh lo bak na mu a cu le an bia dawh lai ti nang kan ka ka Pathian thil siam pa dawh bak hi na na pa se ben na ta nu bi le ta dawh bal lo cu ama ta dawh tuk cu Pathian ai dawh lai dawh ka fon na duh lo ke pakhat dawh pakhat dawh lo ke ti du mi bia si. Kamu le ka an nu ka ka pa ti ka kan nu ko warna ka le le mu le pul sa le asia za that te dum ko sa ai sa nu Falam lei na hoi bom te lam khat lam nai tam pi tum le kum lo khat an pakal to ke in Tute na pa te an ti. Kan nu kha. Ka pa ka thi cang. Sapi cu thi ma din. Ka tak den si cu. Sapi cu thi ma din ti le. Sapi cu thi hlah e. Sapi cu kan pa te si cu. Ka pa. Sapi cu nan pa si. Sazapi fan ko te cu. Ka tak den ka thil na pulpit na thil chim bung si lo cu. Kei ka fim ve na mu. Keimah hmanh kai dawh lo in na nupi ai dawh lo ahcun kan fa kha inn lak a tlong ngam lai lo. Ti ka dawh ka theih cu. Cucaah ai dawh bak mi cu niam ding si cu. Thil ṭha niam hmanh a thei lo cu Pathian na si lo. Mah cu tluk ai dawh mi kan nu cu kum 30 le kum khat si. Kei 62 ka si. 62 cu 30 khat cu. Cu cu ka nau mi si ai. Canu ei sabat an chim sabat a van ṭha tak si an ti an ti taktak mi si. Ei mi hna cu ei Satan an kei keimah ka van ṭhat deuh cu zei ah ti le Noah a va tu nupi kha Noah nupi kha nu lakah nu van ṭha bik si. Pathian sal vawlei zoh bak lo in le lo zong ruat bak lo in thangchia mual tho na ka to lunglawm tein ka pasal hi Bawipa ka mi pa si. Hi Pathian rian a ṭuan Pathian a hman mi pa ka va ka va na ṭha ka ti ka zaka ta zak ni kan a chim tawn mi si. Noah nupi kha nupi fim cu harnak caan ah lawmhnak caan ah na fimnak man cu mu. Noah buanchukcho ti bantuk an lawng i ti ti cawi khan a chungah khan an nupa rual in an choose ko pariat kha an lawngpi ti ti nih cawi cang. Ni an ṭah an ai vialte an theih. Maw Pathian an ti lo kha aw kha lio mipi nih khan kha lio mipi hna i an Pathian min ka don an fiat awk ah ka duh cu sui luchin ti hi zei vancung a tum zei sui luchin cu um la sui luchin le tak cu chin sen sen ka chin khawh la ta puk luchin chim man ke ka rem lo cu sui ril ma le chin ti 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 si khawh la Bible nih sui luchin ti mi a luchin tak a ruat hna pha kan na be chok ma cu a la cu sui luchin ti thangthatnak si cu Solomon sorry Noah nih ai chimmi luchin cu Pathian nih sui luchin a van chimmi cu sui a Pathian kha si cu a luchin cu thangṭhatnak. Bawipa biakam van chin taktak i Bawipa biakam ah khin hlan kum lal kum 20 lawng a chaimi Noah le chungkhar kha lut cang u innka khar u an hmu bal lomi ruah sur cang a hmu bal lomi ti lian cang ti nih man dawi na tuk el lo mi hrut bak a ti lo a bia man ko tung sei tung i lak i long sei in tim zong ah a caan nih a caan nih a zo ti hna lo sai na ti lo an rian cu zaam a si an zaamnak cu Bawipa thinhunnak pil lian nih a sak zeidah an chim maw Pathian maw Bawipa kan zaangfah ko an ti lo Noah nih a hmuhmi cu cin zeidah a si maw Bawipa maw Pathian kan zaangfah ko an ti lo le Mihrut pa an nih su chu ti an sawmmi Noah mihrut pa kum dal kum kul an serhsatmi pa kha a min kha dawkaw Pathian min kha Pathian nih Noah min ah an thlen i Noah sinah simi cu an chim cu maw Bawipa kan zaangfah ti si lo maw Noah maw Noah kan zaangfah ve ko an ti. Bawipa nih phak tikah cun kan min hna kan chim lai i an au te lai cu. Kha Pathian nih a min hna sui chin tiang in kamh mi si. Tuchun ma nei na khua pakhat kan rak kal i fak tuk ah kan chuak an ti. Tu minung hi a thaizan hna an fa hi mak tuk na in a zaw fak a paw fak i umaw an hngalh lo tik ah cun tini rong i fak tuk in an kan chuan kan den mi kanmah nan tuktaknak a dawh an van a san ruangmang ni cun an kan auh le a Jesuh tak va awk cu ṭha dah kaw an mah thin thak Jesuh vawlei ti lomi cu nan na bak khawh la van san caan i auh cu tak Pathian nih theih ṭung lo pian tak ṭung lo van san caan auh kha Pathian auh cu lo cu kha cu thinphan auh si cu harnak caan i lunglawm te Bawipa auh cu Bawipa na zuat hnawh. Hallelujah. Ha. An van a san ruangah cun an vai kan auh. Hallelujah. Bawipa nai phuang cang lai ti ka hngalh bak. Thla kan cam na ko. Saupi thlacam, saupi thlacam na hau lo. Pathian ai phuannak ahcun a min te kha kan kan cam. Dawtmi fanu, dawtmi fapa, Jesuh min in dam cang. Jesuh an tumnak bual ah na dam cang nak thluachuah Jesuh Khrih min in na cung tling seh kan ti. An dam bak ko. Cun sirsattu nu le pa hna kha a kiptu amai zarh ṭuan ni thum hi cu rawl ei sawmtu hna an si. Ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei hi Bible ka cawng lo na ka ton mi a tak tuk ve. Sa ti ta Bible na cawn lo bi le to keimah nak Bible cawng sang lo mi um la. A kum kum chiam nan cawn ko in mi sia la. Bible chiam ka kai peng ko hi ka ti tha cu aw kei cu aw. Cheukhat hi cu kei cu mihrut fim ka si le. An Bible na rak cawng hlah ulaw mino hi nan si hnga hi nan cuan bu hmanh ah hi ceu nan si le cawng hlah ulaw zei nan chim hnga ti ko kan ni cu kan cawng na lo chim cawk lo kan nei. Hallelujah. Cucu kan kai chawk khon mi si kule phok lo kan nei lo kai phok lo mi cu Jesuh si. Hallelujah. Le cu ta cu tu zing ah inn khan sak tu kha Thiang Thlarau inn saknak ah Bawipa nih nang le kei a kan duh. Atu hi Bawipa Thlarau inn sak cuahmah program chung ah kan um. Bu zeizat nih chim na Pathian hmuh cun Thiang Thlarau he kan sa hna. Cucaah cun cu inn saknak ah cun lungkhoihnak hmun i remkhiami nung lawng tein sakmi si caah Sobul thawng, hreitlung thawng, ruah thawng, thirhriam hlei thawng zeiti an lo. Nu le pa kan lak ah sirnak um ti lo. Nu le pa pa le pa sirnak um ti lo. Zeicah kan nupa furo kan chungkhar dihlak in pei Calvary ah kan lungthin kan nun kha remhcia si cu. Hallelujah. Calvary ah remhcia si cang mi chungkhar an buai ti lai lo. Khrihfabu zong cu si. Zeicah Khrihfabu buai tawn. Zeicahdah kan Khrihfabu a puai tawn? Zeicahdah kan ram ah remlonak um tawn? Rem lo piin toilet lut pandit dek thlau deh ruah toilet tut kan i lo hna lo cu te. Kan Eden nun hlun ṭhingpi kha pei a khoi ka mu. Eden nun hlunpi kha pei Khrihfa kan si ti cu Calvary remciami lawngte Khrihfa kan si ahcun thirhriam hlei rian ti lo. Hallelujah. Eden hlun sikcahnak ti nang he kei he ti ti kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Voikhat ah cite zuanak pu dawng ah a ruh lawngte simi hlawt le pa zuak le man ti lomi kha tanki chung an chia khat a kan tim ko. Hiti chuah luhnak ah ai zen zuang kha an condemn ba tikah cu ci te kung keng kung ang timi kha tanki chung hna chia cu ci te rung cu zuak le pam zuak le man lo an ti mi Zeitin kan tuah ne lai an ti ne lai. Zung chung i rian tuan ta ka ti e. Si ton le pam zuang le man lo. Khoi cutin kan tuah tuah lai. Ba ti mala to ti a rawl i ti ka ba cin ba cin in ti a chan i kempi a rawl i ai khong ai deng mi ci te ru kha ti nih hang khat te a canter i hna chet ngaimi cite kha dai tein an um. An chuan ṭhan i a ek ko kha an hlonh i ṭhami kha an zuat. Dawtmi le nang hna, nang le kei le annih e, cu e kha e kan i ti hna kan chet ngai tawnmi hi kan na ṭheh tawnmi hi a daihnak ah cun Thiang Thlarau si. Hallelujah. Thiang Thlarau ti nih kan ruh tum pipi khuk ek khek ek kan i ti tawnnak Thiang Thlarau ti nih a zorter law law a kan pei. Dai te kan i ngai cu. Hallelujah. Cucaah cun tuzing ah hin Khrihfabu cu Khrih takpum a si. Melbourne Emmanuel Baptist Church a sak. MIBC na biakinn te ah ka rak dir khawh hi pakhatnak ah Pathian a min ka thangṭhat. Pahnihnak ah rianṭuantu hna nan caan nan pek lai khawh. Nihin ni thawk in Pathian na thei. Caan rau lo te ah Degree a nei i doctor hna a simi nakin a cawn zong cawng ve seh, degree zong nei ko seh, doctor zong si seh, vawlei khua caan a luan dingah a sang ve mi si ko seh. Cu buah cun Thiang Thlarau in a khat i nun tampi a neitu pastor ṭha tak, thlarau duk tampi, thlarau rawl tampi, thlarau ti tampi a kengtu pastor kha Jesuh Khrih min in lian Pathian in pe ko hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Kan fale sianginn ah kan chiah hna. Sianginn kan va dot sianginn ṭha deuh khi a di ṭha maw, a tlang ṭha maw, a vang a vang ṭha maw ti kan zoh kan Sianginn ṭha timi kha sianginn si lo. An saza zei bantuk dah a si. A sawng chiah awk zongah saza a ṭha a thiang an zoh. Sianginn timi cu a sianginn a si lo. An sianginn a ṭha bak si timi cu a sianginn a si lo. A cawnpiaktu saza a si. Khrihfabu tampi lakah Khrihfabu a nungmi cu hruaitu pastor kha a nung lai. Hruaitu thlarau le biatak i an nun ahcun hruaitu kha an nung hrimhrim. Phungthluk 29 caang hnih kha Ephesians kha nu Phungthluk 29 caang hnih Miding mi kha uktu an si ahcun miding mi kha uktu an si ahcun mipi an i lawm. Sihmanhsehlaw miṭhalo le misual kha uktu le hruaitu an si ahcun mipi kha an hrum an ai. Hallelujah. Hruaitu hna kha thlarau ah a dam i, thlarau ah a fim i, thlarau ah miṭha, thlarau ah nun tampi a neitu kan hruaitu an si ahcun hruaimi kha kan i lawm ko lai. Hruaimi kan dam ko lai. Hallelujah. Hruaitu an zawt ahcun hruaimi kan zawt ve ko lai. Cucaah MIBC nan pastor dingah tuzing nan pu hi pulpit ka dir hi nan ca Bawipa nih pastor ṭha tak zei degree ka si ti kha hmaisa hna seh. Thiang Thlarau mi hman siseh. Hallelujah. Pathian nih chiti a thuhmi siseh. Hallelujah. Hallelujah. Saul cu thil a si. David cu cawisan a si. Zeicah? Minung thimmi cu Bawipa nih thlak. Bawipa thimmi cu cawisan an si. Cucaah Pathian na thim bak ning chiti a thuhmi kha pastor zong Bawipa nih pe hna seh law ti kha Jesuh min ka chim duh. Ha tuzing ah donghnak ti kha kannih kan Laimi cu mi tam a cenh lomi kan si. Tam deuh paoh le buai hmangmi hna kan si. Nan tam paoh le Bawi Khrih ṭhawnnak tu kha nan chung a lang chin seh. Hi MIBC Khrihfami hi thlarau lei ah ṭhanchonak Pathian nih thluachuah pe hna seh. Member karhnak thluachuah zong Pathian nih pe hna seh. Khrihfabu a ṭhang ko ti a langhnak cu pakhatnak a tahfung cu nunzia a si. Hallelujah. A tahfung cu nunzia a si. A ti mi te bak ti lo e ti si. Hallelujah. Baranda i nuam a chiah tawn mi na chia ti lo e ti ti si. A tuah tawn mi tuah bak ti lo e ti khi Khrihfa ṭhannak ah nun hi tahnak phung pakhat a si. Pahnihnak chaw le va. Kan i Lairam cu tinmi ting zakhat. Tinmi ting zakhat. Zakhat hlani pek cia muh cia tawlrol nan hot. Tukum ah ting zakhat tinmi kha tang tangka kum thar ong ti tikah ting za le ting sawm ni hna cu aw a ṭhangmi Khrihfabu si. A ṭhang lomi Khrihfabu cu ting za khan ting 60 le ting ni lawng hna. Zei ṭhan nem mang a bu a bu. Cucaah hi biakam Khrihfabu cu a ṭhangmi Khrihfabu si seh. Hallelujah. Nanu tlangval na tuchun nan cawlcangh ka duh ka lo. Bible na pa nih na pa nih kan simh hna lai. Mifim mi sika an i lawm cu. Kei na hi sika i lawm mi ka si le to. An na mifim ka mifim fim ka co nak cu zeiti ti man ai lawm len ti le fim ka co cu. Malaysia kum lio khan saram ban nih an ka au. MA CF nih Mi e, mi e Christian Fellowship nih ka ap. An khi bantuk ta kha ko le milem hna ma cawlcang ti ko. Keyboard zong a tum peng dan hla sa bak lo. Ka zoh zia. Kha ka ti biatak tak te kai chim ding. Sik duhmi kan nei na lo cu kan dawt tuk caah a si. In dawn hak ka si huam lai lo, ka chap in ka chap la. In dawn hak ka si la lo, a chap in ka chap la, kan phong la, ka fak la le nai rok sin la. Kan sik kha kan dawt caah a si. Au sa ka si la ti kan duh caw. Ba cu mi hrut bang Zei biatak tak na um hmasa lo pi sikai kan pat tiah nan si pat la ai rawk lai. Biatak tak te ban ti kha kan si ding na kan si cang na la ngai ru re ira ni bu ka ti le an ra ko ta a ti tak cu. Kan keyboard tum tu ka fapa na cungah kai lawm. Keyboard tum na thiam tuk. Amah belte ka va ti khan cun lau cang zong dih ko. Amah belte ka dawt keyboard na tum ah khan keyboard in pe na hruaitu nan na chiah cu Bawipa thangṭhat in la ka sa lai. Ka tlantu a si caah van ti law zaten sia ka sa la. Amen. Ka lawm sapa. Phungchim dih i German hla ka thawk sak ahcun a mak tuk cang. Tuzan tu chu ni ka fale keyboard tumtu zong guitar tumtu zong Kha si lo. O Jesuh dawtnak ti ca. O Jesuh dawtnak ka thinlung chungah ti na sual mi ca. Pakhat an zaten thiang thlarau he a nungmi cawlcang ti si cu. Nang ka nang rian cawlcang he hlan sa le thip caan an thip ti au caan an ang ti khi ka pali khi mi lem man si nu. Juta khi va nan tum pa la va sa cang u. Jesuh min in thluachuah nan tum tum. Kita nan tum pa in hla sa u. Bawipa thangṭhat u. A dang cu tum bi nangmah kha pei a tui cem ding na si le cu. Nang cu tum bi na si hi. Na tui hlan pe na tui cang cu. Na ni cang cu. Meitha kan pek chom pe kan ham ko. Meitha pek chom a si mi man kan lo ah nang hi ti na kan ti cia mi khan a lin sa cia na si le. Hi ma ti mi la. Ai ko ko la te. Yesu nang le la bia ni le. Ala bia ni le. Oi ka thang ka ni la ka sa lai ti. Ko zo le ka thlarau ngai chia le ka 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 fa le kha nan tu tuan mi su ko lai nan tu zing kha nan lo hin ka ko ko cha. Atu atu ka ba sa bak la le. Hallelujah. Tuah ding a simi tuah colh hi dawh Satan nih a rem lo cem mi si. Tuah ding mi a simi thil ṭha tuah colh hi Satan nih a huat taktak mi si. Ai lawm bikmi cu kan Pathian si. Hallelujah. Thil ṭha tuah ding in ser kan si. Thil ṭha tuah ding in khamh kan si. Hallelujah. Cucaah cun nangmah le keimah kan zapi lung pakhat cio hi kan nu hrimnak Eden lungput hi kan um ahcun rep kan si ti lo. Eden nunhlun ka cu tawitut, sauzung, kuhlung, pandek, ai can lo bingbo in, i ruang lo pi in Khrihfa kan si caah pei thirhriam thei hman lengmang a herh cu. Chungkhar zongah nangmah nu hi nangmah pa hi kan i tinak le chungkhar a buai tawnnak cu Calvary ah rem kan si rih lo caah a si. Calvary ah Jesuh Khrih a thihnak ah khan Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamhnak ka thazaang caah Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si Aw Jesuh in tuarnak hmanh kei ca lawmhnak a si. Midang ca sa dah nang kha sa. Ha, ṭhat ve. Vulei buk saduh sualnak cu kaltak te usih ti lo cu. Vulei buk saduh sualnak cu kaltak te usih tiah cun kum nga hna rau lai cu. Vulei buk saduh sualnak cu kaltak cang usih. Atu caan hi Pathian caan si. Hallelujah. Khoi ri ti hi Satan caan. Vulei buk saduh sualnak cu kaltak cang usih. Thlarau sual thurhnawmnak nih kan ṭemṭawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha tu chungkhar ah chun caan in meiceu le lungvar bangin kan nun ah ceu cang seh. Hallelujah. Cu nuntak cu tuzing ah hin Jesuh nih Calvary ah a kan remh cangmi lungthin, remh ciami lunglawng tein sakmi Khrihfabu. Hallelujah! Remh ciami lunglawng tein sakmi Thiang Thlarau biakinn cu siktlaknak Eden nunzun thirhriam hlei thawng a leng ti lo. Cuticun kan zapi in Aw Jesuh dawtnak timi hla te kha fale nih kan hruai la kan sak la le Halkha nih hla kan sak tikah kan hla le kanmah kha kucung huk te kan sak la mu a ban kan sa lai lo kha kan nun bak sa hna usih mi hla sa fawn hlah nangmah hla te sa hla nih in sa seh nangmah nih sa fawn hlah hla nih in sa seh law pak viar chok ding Pathian bia na ngai hlah ta amah nih kan ngaih Pathian bia na ei hlah amah nih in ei seh Kamah nih kan ei le kan han sawh tok ko kan lem diam mah le kan han sawh lo kan rem a bia nih a kan ei ahcun kan rak tawn na kan dik thim na kan dep dep na kan diar chok di rok di ei kamah ei kan huap nawn mi hna dong kan hin an um hna lo atu bia bak khi thei hna sa le caih hna midang hna hna bia kan ngai cu Pathian bia nih a kan ei ahcun kanmah sinak kha a ṭhat lai a tum lai ai rem dih lai. Hallelujah. Cucaah fa kan sa hna lai le amah hla nih kan sa Jesuh a thihnak vailam kei ca van lam kan nei cu te kan ai vanlawng cio cio ke zei vanlawng ko an lut lo cu te na hin koi ba ka hu Melbourne vanlawng ah khan lut lo ah vanlawng cio cio ai tu ni koi ba vanlawng ko mun lut lo thong ka dak tuk la koi ba vanlawng ko lu kha Melbourne phak nak si lo Melbourne vanlawng te ci kha Melbourne phak nak si. Hallelujah. A sabak ko a timi nih kan ti kan ti usih. Hallelujah. Vanlawng cu vancung phaknak vanlawng cu bu si lo. Pathian cu AZ si le AZ doctrine ti kan biak si lo. Pathian cu Baptist na si caah Baptist duh ning in na biak lai ti na. Pathian cu UPC si UPC duh ning in na biak lai ti lo fawn. Pathian cu thlarau si i thlarau le biatak biak ding. Hallelujah. Hi Pathian cu biak na biak ding tiah kan chim ta la. Tan lei cu kan hman dih Kawl mi kan si caah Lai holh kan chim dih la thil hitnak Lai bang ah Lai holh thiam mi si ta mu. Thil hitnak Kan leh ti van uar tu thil himnak van ti van uar set lo kha mi tlau cho. Thir himnak nih khin lung a him kho lo. Thing a him kho lo, vawlei him kho lo. Tan lei nih van ti cun na van ti hoi ko cang kha. Tan lei nih cun lung a lei kho lo, thir vawlei a lei lo, lung a lei kho lo. Tan lei nih cun thir a lei. Tan lei nih cun thir himnak in thir kha thap a tlaih. Biatak thlarau nih cun ai capomi lungthin le ai capomi nun hi kan doctrine a si lo, kan bylaw a si lo, kan phung a si lo a timi he Thiang Thlarau nih a tlai bal hna lo. Pathian cu Baptist a si lo. Pathian cu AD zong si lo. Pathian cu Presbyterian zong si lo. Kan tang a cu phu ka chuah Presbyterian ah bu dang lo Presbyterian cu tok khim si le. Bu nan mi Presbyterian mi hi revival sak khawh lo. Sak zong sak khawh si lo. A si la men de. Pulpit cung ka chim cang. Leng ah ka Presbyterian ah hi tuk i Thawngtha tha tha ka sa tui. Lal hun hui hu te sungkar zong thiam tuk mak. Cam hi kan revival kho lo. Nan revival kho la lo. Kan i pumhnak biakinn hi prayer space cu a kan prayer le a kan nam be le hei ka cawl kho lo cu. Presbyterian nih an ES an nih Presbyterian cu Synod ES an ti mi kan nih G GS General khi an cu ES an ti. An ES Reverend Melvin nih a hmaan bak. Sihmanhsehlaw kei nih kan sermon than cu kan pianthar hnu ah John Calvin nih Presbyterian cu fek timi cu thlarau mi kan si hnu ahcun zu nih kan phet ti hlah seh. Sualnak nih kan phet ti hlah seh. Kanmah cu nih vawlei cung sualnak vialte le kum nak hi Khrih min in kan ti khawh a si. Khrih min in ṭawl kho loin kan tuah awk a si ti kha John Calvin nih a rak dirhmi si ti kha chim. Cu cu zan cun hrek timi kha cawlcang kho lo i kan ummi kha Presbyterian doctrine nih a kan thiat lo. Cucaah kan zapi Jesuh nih vailam in teinak a tuah cang. Masui ma nga di lo ka ko ong a luat cang mi kan si. Khrih nih a tei cang mi kan si. Cucaah cu Bawipa thangṭhat ti kha biatak tein thlarau in Bawipa kan koi piak dah Bawipa seh. Zatin hin hnu ah kan rian cu thlarau si, a bia tu nih thlarau le thangṭhat awk a si. Pumpak cio in lung pakhat cio kan si. Jerusalem biakinn pi saknak dingah lungkhoihnak hmun lung an khonmi kha ai tawisau ko an biat puam ko nain lungkhoihnak hmun ah rep cia lawng tein a tawisau kong can cia tein an rep a chah ban dong tiang maw tein an rep i rep ciami lunglawng te an ratpi Jerusalem biakinn an sak tikah hna chek mi um lo. Numei thlam te pok in ar in te kan sak man ah thawng a thang. Khati la ngau biak thang a ngan mi Jerusalem biakinn kan sak lio ah zeicahdah thawng a than lo. Rep ciami lunglawng tein an sak lo si. Hallelujah. Calvary ah Jesuh thihnak vailam ah rep ciami lawng te kan si cu chungkhar a dai lai. Hallelujah. Khrihfa a dai lai. Khua le ram a dai lai. Tidah thang lai. Bawipa thangṭhatnak a thang lai. Peknak ah kan thang lai. Kan nunzia thang lai. Mirang nih mirang kan kan hmu lai aw. Laimi nih Melbourne an dawhter an ti lai. Nan tlawm deng ti lo. Pathian mi hna au thawng cu vawleipi nih a celh lo. Laimi na umnak hmun poah ah Pathian pennak tlung ko seh. Laimi na umnak poah ah miphun dang nih Laimi hna hmangin thluachuah kan hmuh an ti tiang in khua le ram a neitu caah thluachuah hmutu Laimi Calvary ah remcia in Calvary ah remciami lunglawm te sakmi Thiang Thlarau Khrihfabu, Thiang Thlarau chungkhar, Thiang Thlarau miphun Remciami miphun, remciami Khrihfabu, remciami chungkhar, pawngkam mirang mirang bang umnak aw, remciami lung kan sinak kha hmuh in a ummi Pathian nih sunparnak a co khawhnak lai tuzing ah nannih cu Khrih takpum nan si. Nannih cu Khrih a nupi nan si. Khrih a tling hrimhrim ko ti a langhnak cu a pum a simi a nupi ah khan a pum a simi Khrihfabu a lang lai a ti. Cucaah cun tipil a ṭha tuk ee. Kha kan zapi tein hla kan sak ṭhan lai i that na van ruat hmanh. Vawlei harsat caan lawng i kan ruah ahcun hmailei kan nunnak caah lungdong in kan um hnga. Japan hi vawlei cung minthang an chan in an lung a dongh ahcun ruahchannak an nei a nei a nei mi miphun an si lo caah an biak mi Pathian kha Pathian min si lo caah report peknak ah report an pek an pek hmun ah ka um lai. Report an pek an pek an awk ahcun an i thah ko cu. An duh ning i thil a si lo ding nih Japan khi an awk ko, an i that ko. Cucaah harnak khat le lei pin lei kha an hmu ti lo. Cubantuk kan nih Laimi cu kan sia fak nain harnak hi harnak kan ton zongah khat le lei ral kha kan hmuh caah kan lung ai lawm. Hallelujah. Cucaah cun kan nih cu leicung miphun lakah a niam bikmi miphun kan si nain harnak khat le lei ral ah Jesuh dawtnak thawngin misual nang le kei caah luatnak sui khua um. Cu te nih cu Lai miphun nih kan paam a langhter lo. kan sifah langhter lo. Cucaah tuzing nan sin te ka dir i ka ṭhu sual lai ti phang ngai in Pathian bia sunglawi tuk le ka thaw tuk in a ka chimtertu Thiang Thlarau a min thang thangṭhat si ko seh. Cucaah tuzing nangmah ta tein a sermon te si na kha inn ah nai lawipi lai. Remciami lung ka si maw timi te kha inn ah kan i lawipi hna lai. Kalvari ah remcia taktak ka si maw? Eden nun hmunpi ka nu hrinnak lungthin dah ka um ko ti kha tuak si law Kalvari ah remciami lunglawng tein sakmi Thiang Thlarau ti kan sin ahcun kan chungkhar a dai, Khrihfabu a dai, kan melbourne ah Laimi vialte hmangin daihnak remnak a tlung lai. Cucaah kan zapi chairman can lam bipi maw? Kan i lawm tuk. Tuzan lei ah thawngthang kan chimmi sia dik cungah kan i lawm i nan tuahsermi vialte hi Bawipa nih sunpar lianngannak cang ti sia fa kan ka ca thluachuahnak si ko seh. Amen. Tuzan zong kan sia bik hmangin thawngṭha kan ngai ṭhan lai i zan kan umnak in mipi ah khin tampi kan thei lai i amah hmangin Pathian bia kan hrawm ṭhan lai ti kha a van sawm chih kan duh fawn hna. Tuzan ah cun hla fung khat paoh kha cu a kan sak piak lai i mah zong kha kan sak chung kan sak te kal dih ko seh a rak ti ṭhan te lai timi kha atu hi thiah lai lo i tuzan ah a kan sak piak ṭhan te lai. Le a kan chim khan ka duh mi si Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Hla kan mi kan sak ding hnu ah kan sia ding thluachuah piak kan sak lai. Hakha kan minung pa Lairam caan dawr timi a tuahtu mi cung ka bik ka bik ko timi hla ka phuah lo ti ka phang tuk ah a ti. Zei a ka ti le ka tangka nih a rak ka neh tuk le keimah ta ti ka ruah lio si le a rak ka neh tuk le ka lungthin zong a neh ka pum zong a neh le pum zong a neh Mandali bang ah mah kan ne piak bu kan chuah le mah cu na hla nih cun ka tangka vialte kha keimah tangka si lo ti kha a ka hngalhter lai a zaang tuk zeiti um hmanh la zei hmanh poi ti ti hallelujah ha kan zapi tein aw Jesuh dawtnak vawlei mi harsat nak kan tuah cun ti mi kha kan sang hna le. Aw Jesuh dawtnak kan chungah sullam ṭha te kan ruat hna lai. Vawlei hi harsat caan ah dawtnak kan ruah ahcun hmailei kan nunnak caah dawng in ka nung lai. Lei lai Jesuh dawtnak thawngin 2016 thla kul thla September ni 18 zing Bawipa thawhṭhan zing ah Melbourne Emmanuel Baptist Church Pathian a biakinn thiang ah amah thangṭhat in le a sinah nun pek in le chawleva pek in le a thlarau tirawl i hrawm in a rami Khrih thisen cawkmi Pathian fanu fa vialte hna remciami lunglawng tein sakmi Calvary ah Jesuh Khrih thihnak vailam ah remciami lunglawng tein sakmi Thiang Thlarau biakinn chungkhar ai remmi Khrihfabu a daimi ram le miphun tiang a daihnak Pathian biakinn Thiang Thlarau biakinn pi cu a tak in nanmah pumpak cio hmang a tlun khawhnak hnga le a langh khawhnak lai kan zapi pumpak cio cungah Pathian kan Pa dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih khamnak thisen vel le Thiang Thlarau hnangam daihnak le ṭhawnnak le teinak cu atu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Kan zapi cungah Pathian nih a thiang thlarau thluachuah pe dih ko hna seh. Remnak.